ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tu'til hikmata man yasha Aman Bismillahirrahmanirrahim. Tu'til hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsiran wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Shadaqallahul azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, jaddidu imanakum akthiru min qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Faqad qala musannifu hadzal kitab rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa abdana bi asrarihi fid din wad dunya wal akhirah. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal azqani fahum muqmahun. Inna satuhune ingsun agung, maksudna ingsun teh zat Allah. Ja'alna iku wis ngajadiaken ingsun fi a'naqihim ing dalem pirang-pirang gulune yasi aktsarihim. Aksarihim nu kamari tah ayat kamari laqad haqqal qawlu ala aktsarihim. Gulune teh bahasa Sundana mah pundukna, punduk. Aglalan ing pirang-pirang belenggu. Pahia mangka ia utawi aglal ilal azqani teka maring pirang-pirang janggote yasi teka maring pirang-pirang janggot atau gadok. Pahum mangka utawi yasi aksarihim iku mukmahuna kang ora pada iku mukmahuna iku pada ngadangakaken ing sirahe yasi aksarihim kabeh. Ai robiuna tegese pada ngangkataken kabeh ruusahum ing pirang-pirang sirahe yasi aksarihim goduna tur pada meremaken yasi aksarihim absarahum ing pirang-pirang meripate atau matane yasi aksarihim li anna amuda karena satuhune li anna amuda ghalli karena satuhune kayune ya belenggu fi unukil maglul iku tetep ing dalam gulune ya kang wong kang den belenggu ya dahulu hale kang mancing ya ghalli tahta dhaqnihi ing dalam sore gadone yasi maglul payamnahu mangka nyegah ya goli ing maglul itu hadarasihi ing nungkulaken ngadelukaken nungkulkeun teh ngadelukakennya ngadelukaken ing sirahe ya si maglul. Wa hadhil ayatu tawikilaiki ayat iku ala sabili tamsil ing atase dadalan nyubangsaaken liman kadwe wong layu minu kang ora iman yasiman billahi Allah wa yatakabbaru lan pada gumede atau pada takabur yasiman biman kalawan wong bulat kang den belenggu opo yaduhu tangan yasiman ila unukihi teka maring gulun yasiman waropa a'lan ngangkataken rosahu ing sirah yasiman ila samai teka maring langit palam yaro maka ora
bisa ningali yasiman sayan ing sawiji-wiji wakila lan den ucapaken hiya utawi kilaiki hadhil ayat iku ikhbarun ngawartaaken an ahwalil kufari saking pirang-pirang tingkahe wong kafir fi jahannama ing dalam neraka jahanam. Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda wa min khalfihim saddan fa aghsaynahum fahum la yubsirun. Bapak-bapak jamaah anu sami-sami miharep ridho Allah, alhamdulillah urang sadayana tiasa kumpul deui tiasa ngariung sakumaha biasa rutin sajumaah sakali istighosah hikmah kamilah anu mudah-mudahan ku barokahna ku wasilahna riungan urang ieu urang sadayana sing kenging kariduan ti Allah Subhanahu wa taala sehingga doa-doa anu dipanjatkeun ku urang mumi ieu sadayana diijabah dikabul ku Allah kalayan teu diengkekeun deui amin ya rabbal alamin. Juga untuk para jamaah yang tidak bisa hadir, ada yang sibuk, ada yang sakit, kita doakan dari sini mudah-mudahan yang sakit segera Allah angkat penyakitnya supaya bisa aktivitas kembali dan bisa berkumpul kembali bersama kita nanti di Jumaah yang akan datang. Juga salam kami dari sini untuk jamaah atau yang memang karena kesibukan tidak bisa hadir dan menyaksikan lewat live streaming di grup. Mudah-mudahan Jumat-Jumat yang akan datang mereka semua bisa kumpul kembali bersama kita di sini sehingga tidak bahasana tidak mengurangi itu semangat dan juga senantiasa menjaga dawamannya untuk tetap hadir dalam istighosah hikmah kamilah setiap malam Jumat. Menyambung banyak permintaan atau pertanyaan tentang hikmah kamilah. Maka untuk jamaah yang memang sudah aktif, apabila mungkin ada yang lupa, kita ingatkan kembali, kita hangatkan kembali memorina ya, supaya ulah poho ya kitu deui anu can apal nu can nyaho tentang hikmah kamilah mudah-mudahan menjadi paham dan mudah-mudahan segera menjadi ahli hikmah kamilah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Jadi pelan-pelan saja pembahasannya, alon-alon baik. Kalau mau menyediakan alat tulis mangga silahkan. Sebelum kita membahas tentang hikmah kamilah, maka alangkah baiknya kalau menurut ilmu bayan atau menurut ilmu Ba'ani, sebelum kita membahas tentang sesuatu kita tasawur dulu, kita ketahui dulu, kita gambarkan dulu sebelum kita menjelaskan tentang buah mangga. Nah, kita gambarkan dulu pohon mangga itu seperti apa, mungkin seperti itu ya, ulah ujug-ujug begitu. Ngabahas bola ulah wakakana bola nah heula gitu. Kanyaokeun heula bola tadi kos kumaha. Sabab teu sakabeh-kabeh kanan, teu sakabeh bola eta buleud gitu. Bisi disangka hulu botak ge buleud keneh teh bola gitu. Kedah buleud sarua gitu. Nah, hikmah kamilah.
ulama banyak yang menjelaskan tentang kata hikmah. Banyak penjelasan tentang kalimat hikmah. Saya ambil satu penerangan tentang hikmah di dalam kitab At-Ta'rifat, ya, halaman 91, bahwasanya hikmah itu secara lugot pengertian secara bahasa adalah al-ilmu ma'al amali, ilmu beserta pengamalannya, itulah hikmah. Ilmu kang denamalaken kuwi ngaranna hikmah secara lugot. Ya, adapun secara istilah ulama membahas tentang hikmah, salah satunya di dalam kitab As-Sawi atau tafsir Sawi halaman 128 juz awal. Hikmah itu adalah ma'rifatu bi ahkamil Quran, mengetahui tentang hukum-hukum yang ada di dalam Al-Quran. Banyak paham atau banyak penerangan-penerangan yang lainnya tentang hikmah ini. Syekhuna Al-Mukarram, guru kita yang mulia, mengambil satu kesimpulan bahwa yang namanya hikmah itu adalah muamalatil wahyi. Hikmah itu adalah mengimplementasikan ajaran wahyu yang isinya adalah Al-Quran dan Al-Hadis. Jadi seorang yang ahli Al-Quran, ahli hadis, dia ahli hikmah. Ahli hikmah, ahli Al-Quran, ahli hadis. Walaupun ada di antaranya ternyata ahli Al-Quran, ahli hadis ini ya ahli gebos, nah gitu, ahli gebos, serius, ya kade, nah ahli tiup, gitu ya. Tapi tesakabeh anu ahli ngajampe, ahli tiup eta ahli hikmah. Itu sebab belum tentu ya yang ahli seperti itu dalam bidang itu ahli di dalam mengimplementasikan ajaran Al-Quran dan ajaran hadis. Tuh ya. Jadi banyak diantaranya kadang kita terjebak dalam istilah ahli hikmah, bahwasanya ahli hikmah itu ahli jompa jampe, jopa japu, ya lepas lepus lah maksudnya akhirnya. Padahal secara keseharian kelakuannya, perilakunya bertentangan dengan Al-Quran dan Al-Hadis, maka bukan ahli hikmah yang seperti itu. Hikmah tos. Jadi sekali deui nu disebut hikmah di dieu adalah muamalatil wahyi. Seorang yang ahli mengimplementasikan atau di kesehariannya, kelakuannya sesuai dengan ajaran wahyu, yaitu Al-Quran dan Al-Hadis. Disebut kamilah hikmah yang sempurna. Hikmah yang sempurna. Hikmah kamilah apabila ditulis dengan abjad Latin mempunyai 13 huruf. 13 huruf adalah satu isyarat, mengandung satu isyarat bahwasanya hikmah kamilah ini mencakup hikmah-hikmah yang lainnya yang jumlah keseluruhannya ada 13. Ada 13.
13. Yang mana hikmah 13 tersebut dibagi 3. Dibagi pertama hikmah ilmiah, kedua hikmah amaliyah, ketiga hikmah ghaibiyah. Di dalam ta'wil hikmah kamilah ada penjelasannya ya. Wa qasamul hikmata bil qismaini lil ilmi wal amali indal aini wa kullu minhum al maskutu anha wa hakadal hikmatu mantuku biha natijatu tafsilil lil isarati bi annaha taqtadi lil ghaibiyati. Menurut Al-Ain, menurut orang-orang yang pakar di dalam hikmah, hikmah itu dibagi 2. Yang pertama hikmah ilmiah, hikmah amaliyah kedua. Dan dari hikmah ilmiah dan amaliyah ini maka persatu-satunya ada yang disebut maskutu anha, ada yang disebut mantuku biha, ada yang boleh dibicarakan, ada yang tidak boleh dibicarakan. Natijatu tafsili lil isarati, kesimpulan dari perincian ini mengisarahkan bi annaha taqtadi lil ghaibiyati, bahwasanya hikmah ini mencakup hikmah ghaibiyah. Maka di sini ada 3, hikmah ilmiah, hikmah amaliyah, hikmah ghaibiyah. Hikmah ilmiah dibagi menjadi 3. Hikmah ilmiah dibagi menjadi 3. Yang pertama hikmah ilmiah ilahiyah, hikmah ilmiah yang kedua tabi'iyah, hikmah ilmiah riyadiyah yang ketiga, atau disebut juga dengan ilmu filsafat. Filsafat ketuhanan, filsafat karakteristik, filsafat yang membahas tentang unsur-unsur yang 4 yang ada pada diri manusia: unsur air, unsur angin, unsur api, dan unsur anggut-anggut wae. Air, angin, api, jeung tanah. Nah, di 4 anggut-anggut bari teu dumuk teh atuh dah. Dalam kitab At-Ta'rifat yang disebut filsafat itu ya, yang disebut filsafat itu adalah al-filsafatu at-tasabuhu bil ilahi bihasbit taqah, bihasbit taqatil basyariyati litahsilis sa'adatil abadiyah, kama amara as-shadiqu sallallahu alaihi wasallam bi qaulihi takhallaqu bi akhlaqillah, ay tasabbahu bihi bil ihatati bil ma'lumati wat tajridi anil jismiyati. Filsafat itu usaha menyerupai kepada sifat-sifatnya Allah sesuai dengan kadar kemampuan manusia, yang bisa menghasilkan kebahagiaan yang abadi. Seperti halnya manusia yang mempunyai sifat siddiq, yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata, takhallaqu bi akhlaqillah, berakhlaklah kalian semua dengan akhlak-akhlaknya Allah. Seperti ini. Takhallaqu bi akhlaqillah, berakhlaklah kalian semua dengan akhlak-akhlaknya Allah. Sementara kita tidak mungkin bisa berakhlak dengan akhlaknya Allah kalau kita tidak mau menyontoh akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Maka contohlah akhlak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, semampu kita maksimalkan, walaupun tidak bisa 100% menyerupai, maksimalkan sesuai kemampuan kita. Itu yang disebut filsafat, ilmu filsafat ketuhanan. Terus aya anu disebut nukaduana hikmah amaliyah. Hikmah amaliyah terbagi 6. Tadi hikmah ilahiyah, hikmah ilmiah terbagi 3. Ilmiah atau ilmiah ilahiyah, ilmiah tabiiyah, ilmiah riyadiyah. Hikmah amaliyah terbagi 6. Pertama, hikmah amaliyah fisyri, amal-amalan yang ada di dalam rahasia, hanya kita dan Allah yang tahu. Yang kedua, hikmah amaliyah fil alaniyati, yang dijelaskan, yang diperlihatkan, seperti amal-amalan dakwah. Nah, diperlihatkan, kita seperti ini diperlihatkan kepada orang lain semata-mata untuk kepentingan dakwah. Hikmah amaliyah fil alaniyah. Aya deui hikmah amaliyah fir ruh, amal-amalan yang ada di dalam ruh. Aya deui hikmah amaliyah fil nafsi, yang ada di dalam nafsu. Nafsu kita yang 7. Kalau kita membagi nafsu mulhimah menjadi 1, kalau menjadi 2 berarti nafsu itu ada 8. Nafsu amarah, nafsu mulhimah takwa, mulhimah fujur, nafsu lawamah, nafsu mutmainnah, nafsu radiyah, nafsu mardiyah, nafsu kamilah atau solihah. Nafsu dibagi menjadi 8. Terus yang kelima adalah hikmah amaliyah tadi fil qalbi, yang ada di dalam hati, amal-amalan yang ada di dalam hati. Terus hikmah amaliyah fil jasadi, hikmah amal-amalan anu aya di awak urang, yang ada pada anggota tubuh kita. Itu hikmah amaliyah dibagi 6. Jadi 6 tadinya hikmah amaliyah, 3 hikmah ilmiah, 6 tambah 3 mendapatkan angka 9. Tadi hikmah kamilah ada 13, maka 13 diambil 9 kurang 4. Yang 4 ada di hikmah goibiyah. Hikmah goibiyah tersebut yang pertama mencakup ma'rifat bid dunya, yang kedua ma'rifat bisyaiton, yang ketiga ma'rifat bin nafsi, yang keempat ma'rifat billah. Maka selesailah sudah penjumlahan dari isyarat angka 13 yang ada di dalam hikmah kamilah. Hikmah kamilah sungguh mendasari hidup kehidupan, penghidupan ini dengan dasar disiplin ilmu ma'ani, kalimat yang cocok pada kondisi, kalimat yang cocok pada kondisi. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rabbi as'aluka
hikmah kamilah 13 hurufnya, 13 tadi hikmah-hikmah yang lain berada di dalam cakupan hikmah kamilah. Adapun hikmah kamilah apabila ditulis dengan huruf Arab maka menghasilkan angka 9. Ha, kaf, mim, ta. Kaf, alif, mim, lam, ta. Hikmah kamilah. 9 ini isyarat kepada 9 jenis huruf yang ada pada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka hikmah kamilah itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu hikmah kamilah. Jadi CN mutalajimen, perkara yang memang sudah bersatu. Lid jinulit sakulit sadaging itu cenah ge Mang Ade kacai jadi salewi kadarat jadi salogam teu samasing lir sacara lauk emas jeung pusing. Lauk emas mah dicai, pusing mah di darat mangga hiji. Tuh ya. Jadi ieu mangga hiji. Hikmah kamilah nya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nya hikmah kamilah. Itu isyarat dari angka 9 jenis huruf yang ada pada hikmah kamilah. Nuka hiji lam, nuka 2 alif, nuka 3 ha, nuka 4 mim, nuka 5 ha, nuka 6 dal, nuka 7 ro, nuka 8 sin, nuka 9 waw. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 9 jenis hurufnya. Lamnya ada 8. Lam itu mempunyai angka 30. 8 dikali 30 menghasilkan angka 240. Alifnya ada 6. Alif itu mempunyai angka 1. A. Abajadun A. Ta alif heula. Genep dikali hiji boga hasil genep. Terus ha ya ha na aya 3. Ha teh boga angka 5. Abajadun ha. 5 dikali 3 15. Mim boga angka 40. Mimna lobana aya 3. Wah, berapa mim? Ayat 2. Ya, ayat 2 Muhammadun. Nah, jadinya ya, mim boga angka 4. 2 dikali 4 80. Tadi 240 ditambah genep tambah 15 tambah 80 tah. Terus heula. Ha aya hiji, ha leutik muham ta muham. Ha boga angka 8. Hiji kali 8 8. Terus dal ayah hiji, dal boga angka 4. Abajadun 8 4. Hiji dikali hiji kali 4 4. Hasilna ro boga angka 200. Ro na ayah hiji, 200 kali hiji 200. Sin ayah hiji, sin boga angka 60. Hiji kali 60 sama dengan 60. Wauna aya hiji rosu. Tah, ya rosu wauna aya hiji, wau boga angka genep. Jadi hiji kali genep dijumlahkeun hasil perkalian tadi eta ngabogaan angka 619. Tuh, ngabogaan angka 619. 619 dari jumlah perkalian 9 jenis huruf yang ada di dalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah adalah mengandung arti tentang jumlah surat yang ada di dalam Al-Quran. Surat di dalam Al-Quran yang berjumlah 114 surat.
Sambungannya di mana? 619 dengan 114. Sambungannya 6 dipisah dari 19. 6 dikalikan ke angka 19, maka akan menghasilkan angka 114. Sesuai dengan jumlah surat yang ada di dalam Al-Quran. Maka ahli hikmah kamilah, ahli Al-Quran, ahli mengimplementasikan ajaran wahyu tadi ya. Diusahakan kalau memang kita belum bisa, apa yang kita lakukan, apa yang kita ucapkan di keseharian kita tidak bertentangan dengan ajaran wahyu. Karena kita ahli hikmah, berarti ahli mengamalkan ajaran wahyu. Nah, gitunya. Termasuk yang sudah menjadi ahli hikmah kamilah ini, siapapun dia, mau mendapatkan kabar baik, mau mendapatkan pengobatan, kabar gembira dari ayat-ayat Al-Quran, maka dia sudah berhak. Monggo silahkan ambil satu ayat dari Al-Quran, kita ambil berkahnya untuk pengobatan, untuk mendapatkan kabar baik, untuk mendapatkan kabar gembira, untuk mendapatkan kesenangan sesuai dengan hajat kita masing-masing. Monggo silahkan ambil satu ayat yang maknanya sesuai dengan apa yang kita hajatkan. Maka energinya sudah tersambung dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sudah tidak perlu ijazah lagi, sudah tidak perlu ijazah tambahan lagi. Untuk pengobatan, ambil ayat-ayat tentang pengobatan di dalam Al-Quran. Tuh. Seperti untuk mewasilahi orang yang sedang kerasukan misalnya. Ada orang yang biasanya baca ayat kursi. Nah, iya si ade diteang be sedang pasar rumahan gitu umpamanya. Maca si ade teh ayat kursi tah gitu. Geus teu kudu ijazah deui deh. Ayat kursina beda maneh ke gitu ya. Karena energinya sudah tersambung dengan energi yang maha dahsyat, yaitu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sampai malaikat Jibril pun berkata, aku tidak pernah turun dari langit dunia membawakan wahyu untukmu Muhammad seberat membawa la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Jadi jangankan setan atau jin, malaikat pun yang paling disebutnya jenderal malaikat lah, malaikat Jibril tidak sanggup menanggung kehebatan, kedahsyatan energi yang ada di dalam la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi kalimat ini tidak ada khodam. Silahkan dibaca, silahkan diamalkan, tidak ada efek samping. Itunya yang ada energi kekuatan dari dalam diri kita sendiri, yaitu hikmah tabiiyah yang mengandung unsur tanah, air, udara, dan api. Monggo silahkan. Bahkan diperintah oleh Nabi. Makanya kita di sini yang mau menjadi ahli hikmah kamilah diharuskan menebus 70.000 terlebih dahulu. Sebab sesuai dengan hadis Nabi Muhammad SAW, yaitu untuk membaca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebanyak 70.000. Ya ayyuhan nasu qulu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tuflihu. Wahai manusia, ucapkanlah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka kalian semua akan mendapati kebahagiaan. Tuh. Dan man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sab'ina alfan busyira lahu bil jannati
qabla mautihi. Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebanyak 70.000, maka dia akan diberikan kesenangan seperti halnya kesenangan yang ada di dalam surga sebelum dia meninggal dunia. Hadis Nabi nya mustahil nggak bohong, karena Nabi kasifatan sifat siddiq. Rawahu Syekhon, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Imam Muslim. Terus ayeuna tadi balik deui, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah jenis hurufna aya 9, jumlah hurufna aya 24. Ti lam nepi ka ha terakhir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah jumlah hurufna aya 24. Ya. 24 simbol tina perputaran waktu sapoe sapeting. Sehari semalam 24 jam. Lafaz la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 24 hurufnya. Barang siapa yang mengucapkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah satu kali saja, maka dia telah mengiparati dosanya yang sehari semalam. Ya, asal jadi ahli heula. Ahli heula, ya. Ahli heula nyata minimal untuk menjadi ahli hikmah kamilah dia mau menebus la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sebanyak 70.000. Penerangan tadi aya dina kitab Irsadul Ibad anu diriwayatkeun ku Imam Ibnu Abbas. La ilaha illallah 12 hurufna, Muhammadur Rasulullah aya 12 deui hurufna. 12 eta isyarah kana naon? Itu ya, ahli hikmah harus pandai membaca bahasa isyarat. Wallabibu bil isyarati yafhamu wa bil qiyasi yazulul iktibas. Orang yang cerdas itu harus pandai membaca isyarat. Gitunya. Seri mah seri hareupeun urang mah gitunya, tapi isyaratnya beda ya jelema teh. Ya, gitu. Eta kadang-kadang perasaan anu sesungguhna mah eta dijelas tina isyarat gitunya. Ya. Neng boboh teh ka kadang-kadang kan nya kalau mau parawan mah bukan ngomong teh eraeun dina bogohna oge nya ngajonya isyaratna tuh kok gitu. Wah daekeun ya gitu. Daekeun ya oh ya siap-siap ya mas kawinan gitu lah pokona mah. Nah, isyarat kana naon eta angka 12 teh? Angka 12 teh isyarat genep ibadah zahir jeung genep ibadah batin. Syekh Nawawi Al-Bantani nguningakeun dina kitabna Sapinah. Ngedingaranan kitab Sapinah. Genep ibadah zahir teh mana? Nu kahijina susuci toharoh. Ya, susuci, bersuci. Suci dibagi dua, bersuci dibagi dua, aya suci tina najis, aya suci tina hadas. Suci tina najis moho papah, mutawasitoh, mugolado. Suci tina hadas, hadas leutik, hadas gede. Tuh entah situt jeung junub, berarti tah sawarehna nya. Tuh, kade made ya junub ya lah. Datang kade junub ya. Tah, jadi urang memeh salat susuci heula. Suci tempatna, suci bajuna, jeung suci awakna. Tina najis. Arek moho papah, mutawasitoh, mugolado. Suci tina hadas, arek hadas leutik, arek hadas gede. Tuh, ahli hikmah kudu bisa susuci. Ya, kudu bisa susuci. Berapa sih ke sekolah can bisa susuci mah. Tentunya teu apal mandi junub-junub acan cenah niatna itu kumaha cenah gitu.
Tuh, ya. Nu kaduana ibadah dohir teh nyaeta salat anu 5 waktu. Tuh, salat nu 5 waktu. Cenah masih kaudagna ge 2 waktu cenah ieu doh cenah. Magrib jeung isya cenah. Ya, beurang sok rada katinggalan cenah sok udar ider cenah umpamana kitu nya. Subuh sok tunduh keneh, sok tiris, heula anang sok 2 leh, heula anang sok 2 heula lah. Terus kayak nambahan kayak ditu nama tinggal nambahan ya 3 jadi 4 jadi 50 tah sampai saeuting 5 waktu. Terus deui nu katiluna zakat, ibadah dohir nu dingaranan zakat. Pikeun anu mampu, anu henteu mah nya naon zakataneunana gitu nya. Komo bari jeung urang lage bereun gitu. Nah, nu kaopatna puasa, ibadah dohir teh puasa, terus munggah haji pikeun anu mampu di sami nu kagendepna jihad fisabilillah. Jihad nya di ngagungkeun atawa membela syiar agama Allah kitu nya jihad. Jihad urang mah nya naon cenah nya nyambung ti koro anak pamajikan ge jihad cenah kitu cek Mang Heri ge jihad. Toh kayak ribut jeung aing cenah ayeuna saya arek megatkeun ti koro anak pamajikan aing cenah gitu. Nyaram-nyaram dagang. Oh, jihad dah bener jihad tak wani wae lawan terus. Gitu nya. Banyak ti pugu urang ku agama dititah kasar gitu nya. Kadang-kadang geus di tempat dagang sok diulah-ulah dagang teh gitu. Sok aya kitu. Ya, sok diulah-ulah gitu di antaranya. Terus ibadah batin anu kumaha? Ibadah batin aya genep. Tah dina kita bisa pinah tingali. Ya, nu kahijina tawakal. Tawakal teh ibadah batin teh. Ya. Tawakal pasrah urang sumerah ka Allah dina hiji perkara eta tawakal. Dibere gering tawakal urang ka Allah, geus minum obat tapi ya lamun teh mah berobat gitu atawa nginan geus nyareat gitu arek make cai herang gitu tah minta jampe gitu umpama gitu. Tinggal urang tawakal nunggu diceuk ku Allah diangkat ieu penyakit. Aya nu kadua tafwid. Tafwid mah pasrah sumerah urang ka Allah dina sakabeh perkara. Hirup urang, maut urang, bagja urang, cilaka urang, naon wae hal anu tiba ka urang, tafwid pasrah ka Allah. Tawakal mah tadi hiji unggul, aya tafwid mah sakabehna. Wa ufawwidu amri ilallah. Masrahkeun sakabeh perkara urang ka Allah Subhanahu wa taala. Terus nu katiluna sabar tah, sabar. Ya, sabar teh eueuh batesna. Ngan aya sabar nu dibates-bates aya. Ya, aya jalma nu teu sabar nya. Sabar ge aya batesna, berarti henteu sabar, da sabarna dibates-bates. Gitu nya, sabar mah batesna. Sabar teh ganjaranana luar biasa ya. Bonusna atau ganjaranana sabar teh surga, matak sabar mah hese. Lamun sabar mah babari hadiahna ge pulpen jeung patlot. Tuh, pas budak saman ya. Tapi aya sabar anu dibates-bates ya, sabar alal musibah. Nah, sabar bila mana orang narima musibah di Allah. Bila mana tah seperti diberi penyakit, sabar urang ku penyakit urang. Bila mana penyakitna cager nya eueuh sabarna, da eueuh penyakitna geus. Tah eta sabar teh batesna cager. Tapi sabar alat taat eta eueuh batesna. Sabar semata-mata urang berbakti kepada Allah Subhanahu wa taala. Salah sahijina urang arek istighosah hujan mangkat we sabar kahujanan oge gitu nya. Tuh. Kumaha we? Ayeuna da urang kudu ibadah gitu nya. Sabar. Aduh teh curhat sehari mah di dieu. Tuh ya. Nu kaopatna ridho. Eta ibadah batin. Ridho. Nu kalimana zuhud ya, zuhud tidak mabuk duniawi.
lain berarti jalma anu zuhud teh jalma teh kudu miskin wae lain. Jalma zuhud teh cenah cicingna ge di tengah leuweung lain kitu wae gitu nya. Salah satuna mungkin eta, tapi henteu kitu kabeh. Nu disebut zuhud teh nyaeta tidak mabuk duniawi. Teu kadedemes, teu kaedanan gitu tah. Ya. Tuh, Mang Adi cenah Samsungna pake uing we. Heuh Mas ya pake maneh? Tah berekeun, zuhud ngaranna. Tuh, ya, eta zuhud. Kumaha ya cenah ya lamun ieu sekupina teu keranjang doyok kana ya. Gitu ya. Ya, eta zuhud, tidak mabuk duniawi. Monggo silakan, ini punya Allah, semata-mata punya Allah ya. Ieu jelema ge ngenta ka urang karena dikersakakeun ku Allah nya hakikatna Allah anu ngenta nya berekeun. Tuh, di antarana gitu nya, eta zuhud gitu. Jadi teu kudulah urang mah nya, urang mah moal bisa, moal sanggup cicing di leuweung, geus cicing di tempat rame we. Tah tapi kos kitu. Eta ngaranna zuhud. Tuh, nya, terus deui nu kagenepna tobat. Ibadah batin anu disebut tobat. Tah eta 12 tina isarah huruf la ilaha illallah jeung isarah huruf Muhammadur Rasulullah. Kalimatna aya 7. Kayak cenah geus ya penting teh. Oh, kalimatna aya 7. La ilaha illa Allahu Muhammad Rasulun Allah. Allahu. Kalimatna aya 7. 7 ieu isyarat kana naon? Isyarat kana yen urang diparentah ku Allah supaya sujud di atas 7 tulang. Umirtu an asjuda ala sab'ati aldomin. Ya, Kanjeng Nabi nguningakeun kaula diparentah ku Allah supaya sujud di atas 7 tulang. Yang pertama tulang ieu tah. Tarang, jidat, batuk. Batuk lain? Nya batuknya. Jadi lamun sujud ieu teh dibuka tah. Sok aya jelema make peci sujud salat kieu keneh bae. Tah ieu salah. Encana tepan kana hikmah salatna berarti. Ya, tah kieukeun tuh. Komonya tarang rada jenong maya kasuing babari nya. Tuh. Jadi ulah sujud ka perkara anu dibawa ke urang seperti jelma mawa sorban yo sorbanan panjangnya pokona mah ya sorban teh ya palebah sujud teh nutupan beungeut. Nah tarangna teh teu ada kana pangsujudan eta teu sah kusabab ieu perkara dibawa ke urang kecuali sorbana diamparkeun. Tuh nya ulah katutupan hiji tah. Terus deui mana? 2 dampal panangan. Tah, jadi hiji 2 3 tah berarti nya 3. 2 leungeun. Tah ieu adekeun kana pangsujudan. Lamun sujud teh tendeunkeun sirah saberatna sirah ieu leungeun ulah nahanan. Kitu nya ditahanan ku leungeun teh sujud teh. Ya, komo batur mah nepi ka hideung pan nya tarang teh. Nepi ka hideung tarang teh tapak sujud ya. Sok aya banyak eta kumaha sujudna sih dagor-dagorkeun kumaha gitu nya. Urang sujud di leuleuh tik saya nepi ka umur 60 tahun can eta pakan we cenah urang mah. Eta kumaha sujudna sih cenah. Tah nya saberatna sirah tendeunkeun saberatna sirah dina nalika sujud. Untung ditahanan. Tuh. Terus deui 2 tah ieu tuur ya tuur tendeunkeun tuur waktu urang ayeuna sujud nu ka genep 7 tah eta nya genep 7na tadi 45 2 ieu ya tuur ya terus 2 dampal sampean. Jadi 2 dampal sampean teh ramo-ramona kudu nilep kitu tah. Kudu nilepnya lamun sujud teh karena edang kitu eta anggota sujud. Ulah merengkel komo diangkat mah ih sainganan. Ya
minimal salah satu jari aya anu katilep sanajan teu kabeh gitu nya, minimal aya salah satu jari anu katilep teu sanajan teu kabeh. Tah eta umirtu an asjuda ala sabati adamin, isarah angka 7 anu aya dina kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tuh nya mungkin sakitu heula ya, sakitu heula penerangan tentang naon sih hikmah kamilah teh bedanya. Ada pertanyaan juga, apakah hikmah kamilah itu thariqah? Bukan, hikmah kamilah bukan thariqah. Dalam hikmah kamilah tidak ada wadibah, tidak ada wiridan yang dibakukan, harus ba'da maghrib, ba'da asar atau ba'da subuh. Tidak, silahkan kalau mau mengamalkan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kapan saja waktunya bebas. Kapan saja kita enaknya, kapan saja kita ada merasa luang di waktu itu, mangga. Terus di dalam hikmah kamilah tidak atau bukan thariqah, karena di sini tidak ada yang disebut talqin, tidak ada yang disebut baiat. Monggo, sampean mau menebus atau mau menjadi ahli hikmah kamilah, monggo silahkan, karena dalilnya tadi karena memang ini adalah perintah Allah dan perintah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita harus menjadi ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, ya, adapun apakah itu organisasi? Iya, karena hikmah kamilah sudah berbadan hukum dan segala apa kegiatannya insya Allah ya tidak bertentangan dengan hukum negara, apalagi dengan hukum agama insya Allahnya itu. Jadi secara organisasi memang hikmah kamilah sudah berbadan hukum, sudah ada payung hukum yang menaungi itu. Tah eta penjelasan tentang beberapa pertanyaan-pertanyaan yang ada di Facebooknya. Silahkan kalau memang ada pertanyaan yang lain mau inbox ke pengurus-pengurus, maka silahkan. Mau di komentar juga nggak apa-apa. Kalau memang layak untuk diangkat pertanyaannya nanti akan kami jawab. Kalau memang tidak layak ya wayahna katanya. Yang jelas pertanyaan-pertanyaan tersebut tidak akan dibalas di komentar. Balas nate nya kasih we bari ngajinya gitu, ambeh nyimak diantarana. Tah mungkin segitu dulu paparan materinya dari 9 jenis huruf hikmah kamilah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah itu persatu-satunya mengandung satu rahasia, mengandung satu takhalluq yang menjadi kewajiban seorang ahli hikmah kamilah mencontoh Nabi dengan rahasia huruf-huruf tersebut dengan dalil laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Telah ada dalam diri Rasulullah SAW untuk kalian semua suri toladan yang baik. Maka kita contoh kelakuan baik Rasulullah SAW semata-mata berakhlak seperti akhlaknya Allah tadi. Takhallaqu bi akhlaqillah. Mohon maaf apabila ada kata-kata atau bahasa yang salah. Ya, tafsir Yasin pembahasannya mungkin nanti disatukan dengan ayat berikutnya. Karena memang sambungannya kalau dibaca atau dibahas satu ayat yang ini jadi nanggungnya gantung kena gawelah sekalian. Makanya ngambil tema ieu. Yang sakit mudah-mudahan sekali lagi cepat Allah angkat penyakitnya sehingga bisa berkumpul lagi bersama kita nanti. Juga yang belum bisa hadir disegerakan untuk hadir di sini. Yang belum menjadi ahli hikmah kamilah disegerakan untuk menjadi ahli hikmah kamilah. Juga tak lupa terima kasih bagi yang telah menyumbangkan sebagian hartanya untuk menjamu kita malam ini makanan minuman ya. Cai-cai herang mayanya alhamdulillah. Ditutup billahi taufiq wal hidayah wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.